Konnichiwa, subote no akuma. Watashi no ama hade domsiken desu. Wa watashi no shiri ni kuro ku. Jora was sinna domsikena. Teate, mul meenus mingi päev täiesti lambistud. Tinder eksisteerib. Ma pole isiklikult seal väga pikka aega käinud. Ma lihtsalt mäletan, mul ei läinud seal kõige paremini. Okei. Okay. No vaadates mu profiili, siis ma mõistab vist miks. Ja no te teate küll, mis see plaan B on, kui enda lõus päris seda armastust ligi ei tõmba. Lihtsalt fuck it, tee endale võlts konto. Ma tunnen, et nüüd on jälle see õige aeg minna Tinderisse catfishima. Seekord me küll teeme seda veits teistmoodi. Ma mitte ei tee selle jälle tüdrukuks olemist, vaid seekord meheks olemist. Või no, kuumaks meheks ole. Ma olen ikka mees, ma ei pea teesklema. Lihtsalt, let the games begin. Täna olen mina 23-aastane Markus, kes näeb täpselt välja nagu üks Ameerika muusik, kelle ma Instagramis leidsin. No offense ühelegi Markusele, see lihtsalt on levinud nimi. Ma pajosse endal kirjutasin, et tahaks kedagi peal oma koera vahest kaissu võtta. Lihtne, kerge, asutades päris geniaalne. Ma ei taha siin oma pasunud puhuda, aga noh, kui teil on vaja head paja kunagi, siis aga palun. Ma siin suht koheselt leidsin ühe kassi armastaja. Ja kuna mul on endal piltide peal koer, siis ma lihtsalt pidin oma arvamust avaldama. Fuck kassid, koerad on paremad. What? Nope, kassid on poole paremad. Ma kardan, et see meie suhe ei saa enam niimoodi jätkuda, kui meil nii erinevad maailmavaated. Mis teha? Mõndade inimestega lihtsalt ei seda ei klapi. Ma olen isiklikult allergiline kasside vastu, nii et see on ilmselt suht selline võistlus, mis mul reaalselt olla võiks. Subscribe to PewDiePie! Ma lihtsalt tundsin ennast halvasti, et ma kui influencer mulle kaasa aidan sellele. Vähemalt ei saanud öelda, et ma pole oma tööd teinud. Ja siin sel tüdrukul on väga ilus pilt endas, kuidas ta hambaid peseb. Ja su esimesel pildil on midagi valesti. No valgusta mind ka siis. Selle hambaarja asemel peaks mu munn olema. Sorry, ma läksin veits soo. Ah soo, no teeme ära siis vä? Ma pole kunagi nii kaugele jõudnud selle plaaniga. Mis nüüd saab? What the fuck? Võibolla otsekohesus ikkagi on see õige viis. Ainult siis juhul, kui sa oled väga kena. Täpselt nagu ka naist on, siis meestel on lill, kui sa oled ilus. Või rikas. Heal juhul mõlemat. Halval juhul, tere tulemas klubisse. Kenad jalad. Aitäh. Palju kas sa müüd neid? No näiteks 1967. aasta Ford Mustang Shelby GT 500 eest saaks. Wow, kule Rauna maha, ega need nii kenad ka nüüd ei ole. Oh, jõu, te toomsikene või? Oh, fuck, nad on jälil meid. Time out, abort! What the fuck, kuidas nad teada said? No offense, aga su bikini pildil on midagi väga viga. Sa oleks nagu aja ja ruumi dimensioonilise struktuuriga nussin. Ei, nagu päriselt vaadake ta pilti. Palun öelge mulle, et ma ei ole hulluks minemas. Nagu ma saan aru, et nagu see veepeegeldus teeb kaameral mingi veidrid asju, aga see ei ole normaalne. Ma peaks vähe maineid tegema. Okei, Janar nüüd näitab teile, kuidas mitte alustada Tinderi vestlust. Ma pihusin su piltide peale. Ei no, ausalt öeldes see on päris hea kompliment. Aga nagu, kas see teeniliselt läheb seksuaalse ahistamise alla? Ma loodan, et mitte. Ma siin sellel anonyümsel eksperimendil mõtlesin, ma katsetan inimeste piire. Tahtsin näha, kui närvi ma mõned inimesed ajada suudan. Näiteks siin selle ühe tüdrukuga mul oli suht pikk ja tuline vaidlus. Otsin meele lautust mõneks õhtuks, kui tean, mis ma mõtlen. Oleksid huvitatud. Kahju, et mehed naisi ainult selleks vajavad. Kahju, et naised millekski muuks kasulikud ei ole. Seda ütleks pigem meeste kohta. Päris mõtetu mees pead olema, kui ei oska naisi hinnata ja ainult voodisse vajad neid. Vähemalt tean oma positsiooni. Ega see palgalõhe iseenesest ei tekinud. Näärge saage valesti aru, ma tegelikult ei ole seksistlegi. What the fuck, mis asi see oli? Ma vist just tundsin, kuidas sajad social justice warriorid triggerisid selle peale. Mis sa? Vaata, mis ta nüüd naiste kohta ütles. Ma küll kuulutan kõigile, et tahame võrdsid õigused, aga ausalt öeldes on naised mõeldud maailma juhtima. Oh näe, vaata, nüüd paar sada veel triggerisid. Nagu vahet pole, kui heas aga vestlus alustamises ei oleks. Tavased pick-up line'id on ikka need kõige ohutumad variandid. Ja kõik need pick-up line'id, mis ma üle aastate kogunud olen, nüüd ma lasin käiku nad. Fucking nautige. Kas sa oled banaan, sest ma tahaks paljaks koorida? Kas sa oled mu elu tahe, sest ma olen siin pikka aega otsinud? Sa oled peaaegu sama kuum kui mu ema. Sa oled nii ilus, et mul läks oma pick-up line meelest. Kas sa oled lõpueksam, sest Sinteks sul 6 tundi järjest? Ma olen, mida teie kutsute kui tulnukas. Kaugel planeedilt nimega Xendar E5. Ma olen tulnud planeedile maa, et õppida ja uurida inimesi ning nende käitumist. Minu õppetöö on peaaegu valmis peale mitmeid aastaid. Mul on vaja vaid üht viimast teenet ja sellepärast ma sinu juurde tulingi. Mul on vaja inimkeha paremini õppida tundma. Kas sa saaksid mulle saata pildi milleski, mida teie kutsute? Tissid. Aitäh, hea. Suure, kas see oli ähvardus või lubadus? Jah.
vist kõige lemmikum match, kelle ma leidsin, oli see tüdruk siin, kes kirjutas endal bios, et ta on suur EKRE austaja. Nagu mindab sulle kotti poliitika. Aga nagu miks enda sellist asja Tinderisse kirjutaks? Võibolla nii ongi parem. Näiteks kui sa rämedalt vihkad EKRE-t, siis sa tead, kellest eemal hoida. Tead, sa ajasin mul suht verevardesse, kuni lugesin, et sa EKRE toetaja. Kule, noor herra, istu maha! Sinu sugused peaks põlema panema. See viha kõne praegu, annan menti praegu. Oota, ta ütles meint või? Fuck, oota, kes see meindid kutsust? Oota, ma ei saa tagasi vangi minna. Fuck me in the ass, cause I love Jesus. The good Lord would want it that way. Give me that sweet sensation of a rock hard rationalization. It's just between you and me. Cause everyone knows it's the sex that God can't see.